Welcome to another program of the Church of God in the Philippines online broadcasts. Live on our official Facebook page. Tuesday. Magandang gabi po sa ating lahat. Malugod po namin kayo tinatanggap sa ating programa ngayong Martes ng gabi, ang Tagalog Preaching. Wednesday. Maayong gabi kanatong tanan, kami malipayon ug mainiton nga nagadawat kaninyo ning atong programa nining kagabion, ang pagmantala sa pulong sa Dios sa pinulungan nga Cebuano. Ug ang Dios magapanalangin kanatong tanan. Thursday. Naimbag nga rabii kan naragsak nga isasanbay kada kayo amin ita nga Webes ti rabii ditoy Ilocano nga aramid ni Apo. Wednesday English. Good evening, everyone. Welcome to our English broadcast every other Wednesday live here on our Facebook page. We invite you to watch our scheduled programs every 8 p.m. To God be the glory. Amen. Nimbag nga rabi tayo amin, ayatin nga gagayang kun kakabsat. Agyaman tayo kinaapo manan, ti dito nga rabi. Ti nendaklan nga gundaway, nga impay naman kada tayo, ti rabi ti Webes, ti Ilocano, nga raramid ti apo ti online broadcast. Kat nga bintarabi nga kakabsat kat, agyaman tayo kinaapo Diyos, nga ti apo ti nangted manan ti kasi nga gundaway. Kat gayam ni kapsat yung Boyet Miguel, manipod pa ti rekwerdo ng Pikwan Nueva Ecija, kat makadway iti unag iti may isang oras si dito nga raramid ni Apo. Kat rabi nga kakabsat, mapantayin ti panagdawat iti kaasi ni Apo tabing tirabi, sakbay nga agtultuloy iti dito nga programa ni Apo. Kat dawat nga agtamod tayo, dumawat iti tulong ti kaasi ni Apo. Ang aming nga Diyos, nga man nakabalin ti amin, nagyaman kami manan Apo ti dito nga biyang tirabi. Tinindaklan manan Apo nga gundawan, nga ipay mo kada kami, tatno mamisan manan Apo. Kat iti nga rabi ti Webes, ti Ilocano nga programa, ti tangatang, kat adti kami Apo Diyos manan, nga umawat kadagiti bendisyon espiritual, nga agtao da po manikod kada kayo baban kadagiti sason. Kat dawatin mi Apo, tabing tarabi, nga sikat tumulong, tumunggal man sa kada kami, giti Anchor, operator, kasama Apo Diyos, kan na kami tinapintas nga internet connection, tabing tarabi, kanda dagiti kakabsat, nga agbibuya, kami sudatin na pintas nga internet connection, tatmo ti Apo Diyos, kat magunggunaan, ti tumunggal man sa kanyami, ita nga biyang terabi ti biyag mi nga espiritualan. So ama tabing terabi kay bat ni panagtultuloy, dawaten mi Apo Dios ti panarabay ti Espiritu Santo mo ti mangiwanwan tumulong tumugal may sa kanya kata kami kabayaran na Apo Dios diti nga programa. Tinagan na po mga Jesus iti dawat king kararagmi. Amen. Tatanga biyang terabi nga kapsat mapantay ti may kadwa nga pasat. Iti aramid ni Apo Dios mapantay kadagiti panagkablaw kadagiti kakapsat tayo. Kadagiti komentuda iti diti nga programa ni Apo. Katabing terabi kadawatag man kadagiti operator tayo nga i-flash naman dagiti kablaw dagiti kakapsat tayo tabing terabi ni kapsat tayo nga isus dakkel batalya ma junior manipud pwede jay lugar iti Baguio ket kablaw ti naimbag nga rabi kakapsat ay ti kablaw na ti kapsat tayo sabot ni kapsat tayo nga J Ramos kunana naimbag nga rabi kakapsat samot ni kapsat tayo nga Larry Buyat at iti kablaw na naimbag nga rabi tayo amin kakabsat ken gagayam. Adya iti kablaw ti kabsat tayo. Samot ni kabsat tayo nga Ditas Daria. Naimbag nga rabi madaydayaw ni Apo Dios agbuybuya manipud jay sumpang bata Malolos Bulacan. Magandang gabi. Naimbag nga rabi kakabsat. Samot ni kabsat tayo nga Ruel Amistad manipud ti Norte. Kunana ket naimbag nga rabi tayo amin kakabsat ken gagayam. Madaydayaw iti Apo. Ay ti kablaw na. Samot ni
kabsat tayo nga ano kakabsat ti na plus nga kablaw ket sa pala ko man ni Apo Diyos ti tultuloy nga tumulong dito mga galmay sa kanya. Tultuloy tayo nga kablaw ni kabsat tayo nga Meli Pabunan ket naimbag nga rabi tayo kakabsat agbubuya kami ti Lagilayan Isulan Sultan Kudarat. Kumusta kabsat ti Mindanao? Kabsat ni nga Christopher Gasita Glibot naimbag nga rabi tayo amin kakabsat. Koken Apo, God bless us all. Po, yun na ayiti ko na nakabsat. Sama ni kapsat tayo nga Helen Alcantara, magandang gabi po sa inyong lahat mga kapatid. Purihin ang Panginoon. Yun po ang komento ng ating kapatid. Sama ni kapsat tayo nga John Paul, Itang Villanueva, kat naimbag nga rabi kakapsat, madadayaw ti Apo, iti kinaimbag na, agbuybuya manipo di jay Lapu-Lapu, Cebu City. Naimbag nga rabi kakapsat. Samot ni kapsat tayo nga Belma Gasita Pakunla. Naimbag nga rabi tayo amin kakabsat, madadayaw ni Apo, agbuybuya manipo di jay binangonan tangabiyang tirabi. Ket salamat kina Apo dagiti nga kablaaw nga inrok noyo kakabsat manipod dita lugar tina dumadumang agbuybuya kakabsat iti pasat ti intiro ti nasyon ti Pilipinas. Ket ni Apo Dios ti agtultuloy nga tumulong ti tumunggal may sa kanya. Tangarod nga biyang tirabi kakabsat ket maawis kayo nga agtultuloy nga i-share tayo, i-like and share, subscribes. Dito nga aramid ni Apo. Ket mabuya tayo mo JFB ken YouTube channel dito nga programa. Noon tayo man nga masubaybayan o mabuya itangabiyang tirabi. Ket lukatan tayo ajay YouTube ket channel tayo FB tapno mabuya tayo ulit dito nga raramid ni Apo. Ket antay liplipatan nga i-share daytoy ta amo tayo nga mai-share tayo daytoy ket giti kakabsat gagayem ken kakabagyan ket mabuya damat ken mga ganda iti pudno nga raramid ni Apo. Ket tatangabing tirabi nga kakabsat ket papantayo ti maysa nga kansyon nga ited dagiti kakabsat tayo manipud dijay La Trinidad Brethren. Dinggan tayo kakabsat dati special song da. Ni Jesus amin, pakautangan, basul ko inkayo na, ket inugasan na. Apo mansapul ko, pag nakabalin mo, awan nag-iiso, mangunag to'y gusto. Ni Jesus amin, pakautangan, basul ko inkaruna, ket inugasan na. Awan imbag kanya, aniken ka, ket dinalusan na, daram anangin na. Ni Jesus amin, pakautangan, basul ko inkaruna, ket inugasan na. Apamandung tenga, trono anagyosan, Jesus salakanan, isusultikan ka. Ni Jesus amin, pakautangan, basul ko inkaruna, ket inugasan na. Amen.
Agyaman tayo dahil ginapinsas nga mensahe ti kansyon, di English ka paid it all. Kuna na di Ilocano ka, ni Jesus, binayadan na amin. At pwede kakabsat nga, dagiti amin nga basol ti isang kalubungan kat binayadan na amin ni Apo. Kat iramid lang ti tao, kat bigbigan na, di nga sakripisyo nga naramid ni Apo, kat agpakumbaba, kat awatan na ni Apo ti panagpir na. At di kakabsat ti nakita, nangugan tayo nga napintas, nga mensahe ti kansyon. Tatangar ka ba kabsat, mapantay ti may katlo nga pasat. Iti araramid ni Apo, kat mapantay ka dagiti anunsyo, kat ay bantay ni Brother JP, nga isunay ti mangi-announce iti araramid ni Apo, ti masangwanan ti dito nga bulan. Brother JP? Amen. Na imbag nga rabii tayo amin kakabsat, agyaman na kini Apo tata nga rabii, ta nakadaduak ito'y Ilocano broadcast. Tata nga rabii ato'y ti anunsyo, tayo ti araramid ni Apo. Inton June 14, 2026, it madadaan iti 34th anniversary of the Church of God in Kalilangan, Bukidnon, Mindanao. Inton June 20, 21, 2026, it adati iti may isang aldaw nga seminar ken may isa rabii nga revival ken second anniversary of the Church of God in Banawag, Kabakan, North Cotabato. Inton June 27 and 28, 2026, it ada iti may isang aldaw nga seminar ken may isang rabii nga revival ken second anniversary of the Church of God in Sitio Tum, Barangay Datal, Tampal, Malungon, Sarangani Province. In June 30 to July 5, 2026, it adati International Church of God Convention in Hagerstown, Maryland, USA. Ket tunggal rabii ti Lunes dati pinagkakadua tayo nga agkararag ti alas 8 rabii. Ikararag tayo atoy nga araramid kakabsat ti pinagpatuloy tayo titkon ti gundaway kini Brother. Amen. Nagyamanak, Brother JP, ti anunsyo nga naipakdar takabing tirabi, manipod ka iti araramid ni Apo, iti dayto nga bulan, iti Hunyo, kun iti sumaganad nga bulan, iti Hulyo. Kat laglagi po tayo kakapsat, kita nga pakdar, tapno may kadwa tayo, iti kararag tayo, iti balegi. Dagita nga seminar, kun revival, kun anibersaryo nga maramid, kun convention, iti balasi iti tao. Tatangar kakapsat, ti taya pa nagtultuloy, agtultuloy iti nga kumablaw, dagiti kakapsat. Dawatak ti operator nga plus naman, dagiti kablaw, dagiti kakapsat. Tultuloy tayo nga kablaw kapsat, ni kapsat tayo nga Christopher Gasita aglibot, agbuibuya manipudi jay binangunan na Rizal. Samot ni kapsat tayo nga Rose Gabriel, na imbag nga rabi kada tayo amin kakapsat, agbuibuya manipudi Banawag Sur, Dipon, Quirino. Imbag nga rabi kakapsat. Samot ni kapsat tayo nga Mardil Javier, amen, kunana. Samot ni kapsat tayo nga Luis Gamboa, manipudi jay Ibaan Batangas, na imbag nga rabi kakapsat, ay ti kablaw na. Samot ni kapsat tayo nga Ronald Gamit Manansa, manipudi ti Kongresyon ti Herona, kablaw ti na imbag nga rabi kakapsat. Samot ni kapsat tayo nga Raquel Bulanon, amen, kunana. Samot ni kapsat tayo nga Rogelio, na imbag nga rabi kakapsat, ken gagayam iti pamati, ay bubuyak iti kongregasyon ti Lagilayan, Isulan, Sultan Kudarat. May God bless us all. Ay ti kablaw ti kapsat tayo, Brother Anor. Samot kakapsat ni Sister Jinky Ramos, amen, kunana. Samot ni kapsat tayo, tatangarod ka kapsat, titintay pa nagtultuloy, tatangay pa nagkablaw, ni kapsat tayo nga Ditas Daria, amen, kunana. Samot ni kapsat tayo, nadoble ka kapsat, ni Sita Morales Amistad, amen, kunana. Kapay kakapsat, dati kablaw na. Kat awanan nga rin kakapsat, nagtultuloy ta bintirabi, iti intay mo't pa nagkablaw. Dagiti kakapsat tayo, nga dimteng iti kasangay da.
iti bulan iti Hunyo. Ket buyahan tayo man dagiti kapsat tayo nga dimteng ti kasangin na ket dawatik ti operator nga i-plus na dagiti kapsat tayo nga dimteng ti kasangin na iti nga lawas ti bulan iti Hunyo. Happy birthday po sa inyong lahat nga kakabsat ti naduma-duma nga lugar ti pasat ti Pilipinas ket ni Apo Dios kuma ti mang bendisyon kada kayo kun manginayon pa ti adu nga tawon tapno dayta nga tawon nga ipaay niya po ket maramat nga agserbi king kuana. Ket tangarod kakabsat sakbay ti panagtultuloy ta kabintirabi ket pakangagtay pa ti maudi nga sonata nga ipaay ni kapsat nga Sister Jessica Montero. Iti paulo ti kansyonon na tabing tirabi ket patibkerem pamatim. Digden ti kakabsat iti nga sonata nga ipaay ni Sister Jessica.
Amen. Nagyaman tayo kini Apo Dios sa diyan napintas nga mensahe ti kansyon nga pudlonay nga kailangan tayo ti patibkeran iti pamati tayo kini Apo. Tangamen kun ti Biblia no mapatibker ti pamati tayo inton panungpalan ket dumteng to ajay karagsakan ngal daw nga ipaay ni Apo nga kunana nga rodye dumteng to tal daw ket agrako ka. So salamat kini Apo dahil yung kansyon nga tinagan terapi. Tatangaraw din kakabsat ket dawata kun nga isagana tayo ti puso tayo ken kapanunutan nyaman dagiti rami din tayo ket ipakni tayo pailaan ket ni Apo Dios ket ikatay ti panawon na nga denggen dagiti napatig nga sasauna terapi ket ti mensahe raw tayo ken manipud pay gimba Nueva ket awan sa bali ni kapsat tayo nga Brother Nardino nga iso ti aramaten ni Apo terapi nga mangiwaragawag o mangidanon iti naimbag nga sasaw ni Apo. Tatangabyan ti Rabbi. Brother Nardino? Amen. Naimbag nga Rabbi ti kakabsat. Madaydayo ti Apo, tatang Rabbi, naikan na tayo ti gundaway. No, makakadwa tayo, iti dahi ti kastoy apashamak. Iti dahi ti nga trabaho. Awan sa bali no dede panagadal tayo ti sasao ni Apo. Tapno ti kasta ket mapabilag dahi pamati tayo. Kada iti saan pa nga nakabigbig kini Apo ket mabigbig da ni Apo akas manlubot dahi ti biagda. Ket salamat ta nagimbag ni Apo Dios kakabsat. Di natin bati ni Apo. No dikit di agtagtaginayon nga ni Apo Dios ket adda kada tayo. Kauna ti Biblia ti Dios ket ayat. Ket kanayon tayo nga marikna ti ayat ni Apo. Ket sapay kumaka dagiti sasaora tatang Rabbi nga tayo mapagadalan. Ket makaited daytoy kakabsat tapno magita tayo iti naimbag pay nga wagas ti Dios kada tayo tatang Rabbi. Tapno iti kasta ket maited tayo nga nalaig ti bibiyag tayo kini Apo. Ibagbag nga rod ti Santang Kasuratan nga naituding ti tao matay mo yung pinsan. Kaya dasawan may sa ti biyag ti tao na mapukaw dahil nga biyag ket naituding tayo kakabsat nga matay ket sumangaw kini Apo. Ket salamat kini Apo Dios tatang Rabbi. Kata kayo nga data online ngagbuybuya kadagiti kakabsat nga Rabbi ti amin kadagiti angkor ken kadagiti technician tayo nga Rabbi kakabsat dagiti nga araramid tayo tatang Rabbi ket makikita ni Apo ket amin dagiti ket madingag subli dagiti nga mambanag nga awan ti bunga na. Ket salamat kini Apo tatang Rabbi. Ket iti tatakabsat makawis kay nga rudan nga tayon kitaan iti pagadalan tayo. Takabsat na. Iti 2 Peter. Second Peter chapter 1 verses 20 to 21. Ket kaste ti una nakakabsat. Nga mo tayo natay nga anyaman nga paltiing ti kasuratan sang nga nagapu kadagiti bukbukod nga panagipalpalawag. Ta saan nga dumteng itinakam ti tao kunana. No dikit di ti tao ket tagsarita ti Dios nga nagugudyokan ti Espiritu Santo. At di pagadalan tayo tatang Rabbi. Kung mararag tayo mampay basit kakabsat, sakbay ti bago tayo tuloy ti dating panagadal tayo. Okay. Amami nga man nakabalinti amin, nagdayo kami kingka tatang Rabbi. Kasta unay nga ayat mo kada kami Apo, nainggundawain kami manan tatang Rabbi, agadol kadagiti sasaom. Dawaton mi Apo nga tatang Rabbi ko maket sikati umuna. Kada ding ang pagadalan tap niti kasta ket may wanwan na kami iting kami pagsiatan na po. May adol kami ti maadalan kami kadagiti sasaom nga saan nga kapoy ti bukbukod mi no dikiti sika ko maapo ti
makita mi tatang rabi, babaen ka dagiti sasaon. Tulungan na kami, dagiti nanakman nga tattao nga umayda nga agbuybuy, agdengdengeg, ket amumi nga maparaburan tatang rabi. Ket dawatan mi, iti ka na kanayon, iti Espiritu Santo, iso ti umuna ka nagalwad ka na kami tatang rabi. Kinagana po mo Jesus, iti dawat ng kararagmi. Amen. Amen. Ket salamat kini Apo Diyos kakabsat at ang rabita. Nabundawayan tayo at ang rabi kabsat nga agad adal tayo ti sasaon ni Apo. Wen kakabsat asansan kuma nga an tayo agad adal ti sasaon ni Apo. Taday ti kasapulan tayo. Tao na iti Biblia saan laeng nga iti tinapay iti pagbiag iti tao no di iti dagiti nailanad nga sasauna ditoy nga santuan nga kasuratan. Kahit kung na natin hindi pagadalan tatang rabi, magbaga natin nga saan nga naggapo iti bukbukod iti tao kakabsat. No dikiti, dagiti sasao ti Dios nga dagiti ket napaltiingan kakabsat na. So nga dadati tao nga inusar ti Apo, tapni ti kasta ket makita tayo dagiti paglawagan na di na santo nga kasuratan. Kahit salamat kini Apo tatang rabi, nalawag ngayon tayo magan dagiti sasao ni Apo, tayo nagkanatay nga ni Apo ti pagdungog tayo, dungog tayo kumakakabsat kadagiti sasao ni Apo Dios ngayon tayo magan tatang rabi. Kahit kung na natin pagadalan tayo kakabsat, nga kung natin isao ti Dios, iso ti spiritual tayo nga kompas tatang rabi. Kompas kahit nga saon kay iso dayto iti spiritual nga mangidutok kada tayo, mangisuro kada tayo, mangipakita kada tayo, no anya ti pagayatan ti Dios at ang rabi. Kahit salamat at dadagiti nga sa una, dahiti nga sa una nga na ikaw nakarutatayan, dahiti ti kompas tayo ng spiritual. Kahit sapay ko mga kakabsat, itinti panagad-adal, makita tayo, mamiris tayo, dagiti bagbagi tayo, no datayumot lang ket nakasarak, iti pagsiatan tayo kakabsat, pagsiatan dalang nga nasiat ngagturong kini Apo Dios. Kahit salamat kini Apo kakabsat at ang rabi, nga kung kunan na ti Biblia kakabsat, tada ito itipan nakabalin ti Dios kakabsat. Kahit kung saan tatang rabi, awan ti sabali nga intayo iadal, awan ti sabalin nga intayo iadal, uno baliksen tatang rabi no di dagiti sasao ti Dios kakabsat. Dagiti sasao ngay nailanad iti nasanto nga kasuratan. Dagiti kinalaing kinasirid ti tattao, iti kinasirid da na duma-duma nga adal wenno na duma-duma nga libro tinda mabasbasa na kakabsat. Dagiti mabati ti millennialism nga ungkuna tayo. Dagiti mamati nga na duma-duma nga pamati nga inda sarsaraken. Ngem kakabsat oran niya nga pamati ti kuna tayo, nga ayan tayo tatang rabi, no saan nga mayan natop iti nasantuan nga kasuratan kakabsat, dagita nga bambanag, dagita nga adal, saan tayo nga pagbiagan, saan nga mangiturong kada tayo, nga agturong kini Apo. Isu nga masapol tatang rabi, dayti Biblia nga daytoy, dayti ti pagadalan tayo, dayti nga rot iti spiritual compass tayo, spiritual nga mangidutok kada tayo kakabsat nga agturong kini Apo Dios. Takong kuna ti nasantang kasuratan, iti Roma 1:16 kuna daytoy ti bilig ti Dios, dayti ti panakabalin ti Dios, dagiti sasauna tapno maisalakan tayo tatang rabi. So salamat kini Apo. 1980s pa lang ide dinangig ko ti sao ni Apo. Daytoy nga sasao ti Dios kakabsat, dayti tinangriing ti kinasasaad ko. Dayti nga sasao ni Apo, dayti tinangipakita ti kinasasaad ko. Dayti nga sasao ni Apo, iso tinangted kakabsat na, iti konbiksyon, itulong ti Espiritu Santo tapno makasidig tayo kini Apo nga agbabawi tayo, nga namati tayo, nga babaen ti dara ni Apo tayong Jesucristo, inugasan na tayo, ti aming nga basol tayo. Ket salamat kini Apo, itinasat na kasuratan ko na lang, daytoy ti bilig iti Dios. Ket no daytoy ti bilig ti Dios kakabsat, awamot na ilanad ti Biblia nga masapol tayo sumrag, kadagiti na duma-duma nga sekta ti reliyon. No dikidi, daytoy ti kailangan tayo. Agadal tayo nga nalang ti sasao ni Apo, itaan tayo ti kinasasaad tayo, ket awison tayo,
ti Espiritu Santo, nga iso kumatimang ring kadatayo, ti kinasaab tayo tapni ti kasta, bakit ti panagad-adal tayo ti sasaw ni Apo Diyos kakabsat, may mulagatan, dagiti mata tayo. Ako na natin sa kasuratan, iti Diyos dahiti nga lubong binulsak na, dagiti matmata, dagiti tattao, ng babaan ti sasaw ni Apo Diyos kakabsat, malukatan, dagiti kapampanunutan tayo. So nga, salamat kini Apo Diyos sa tangarabi, ngayon tayo agad adal nga rod ti sasaw ni Apo. Ket ti sasaw ni Apo Diyos nga daytoy kung ano ti pinaltiingan ti Dios kakabsat na tapni ti kasta tatangarabi ket mabless tayo uno tatangarabi ket mapagpala tayo tatangarabi ket kun toy mas na puka kinyek kami ti Tagalog mga Ilocano pero ni kasta kahit mo ti sa ti Ilocano kakabsat kami ti Biblia kun ti Tagalog basak lang kada tayo pagbita na kakabsat kun toy medyo nasagngat iti ang kakabsat. Ngayon salamat kini Apo ta. At dadagiti sa una ngayon tayo pagadalan. Kung toy di Tagalog una ko na nalalaman muna ito na alinmang hula sa kasulatan ay hindi sabi niya rito nagbuhat sa sariling pagpapaliwanag. Iso nga dagiti sasaon ni Apo Diyos sang nga nagtao diti bukbukod nga nakam tayo nga sirid tayo kakabsat kuna nagtoy. Kaya di ba hindi uno sapagkat hindi sa kalooban ng tao dumating ang hula kailanman. Kundi kung natoy ang mga tao ay nagsalita buhat sa Diyos na naguudyukan ng Espiritu Santo. Isong babaen ti Espiritu Santo kakabsat at dadagiti nga sasaon ti Apo. Isong ibagbagakon tatay pelang nagurugiti kakabsat awan ti sabali ngayon tayo sawen, buklen tatang rabino di dagiti sasaw ni Apo Dios. So dayti ti masapul tayo kakabsat. Diti umadayo dito yan sasaw ni Apo. Dayti ti spiritual map tayo. Dayti ti spiritual compass tayo. Nga mangidalan kada tayo. E di pagturungan. Inasantuan nga panagbiag. Takunana di isais adati may isa nga highway. Kalsada kunana. Kada ti kalsada maawagan to dalan ti kinasanto. When kakabsat babaan iti daytoy. Asasaw ni Apo. At dati may isang istorya kabsat nga nakbalagsan kinyayo. Ni Apong nga Pedro ken ni Lito, agapo dagitoy apong na di Pedro Lito aji kabataan. Pagiganda kabsat iji adayo ken bambantay nga lugar kabsat. Ket kinaubingan ni Lito nga no ni Apong nagat agpababay iji ibaryo kakabsat. Di sentro ti baryo. Sangkaigam na ni Apong na dahi may isang madinamoy di damo tinagan na dahil kat kompas. Kompas. At dati may isang ima na. Kapsa dati nga kompas. Nga kanayon nga nakatudo ti banda ti amyanan. Kakabsa. Kahit ko na nilito, Apong ko na api kanayon mo igamanata. Kahit kanayon tamo nga bumaba ko na. Kung na nilakay ni Tatang Lito o ni Lolo Lito, kung na nilakay ay ni Lolo, ay Lolo na, dahil nga kompas barok kung na nagkakwa, dakil iti tulong na. Di na tayo nga amayo awan, o rin natin nga paset, iti pagnaanta, isuro na tanong natin iti papananta. Eta ubing pa ni Lito nga rin kakabsat, makikita na lang nga kanayon nga awitin ni Papang na, o ni Apong na. Gadamtang tel daw, nilito ket nayaban daw, no na isali di jay Boy Scout, kakabsat di ispilaan na. Ket ko na di Apong na, noing kanto bumaba ko na alam daytoy. Tada ito iti mangisuruking ka. Kaya ti Lito mat, inala na di kompas, bimaban, na paano di jay sentro iti baryo kakabsat. Pati di nangyari kakabsat, bakit di katingaan ti kwa, katingaan iti napanagnag na. Naabutan ti napigsa nga kwa, tudtudo nilito. Naabutan ti sipngat. Naabutan iti napigsa nga angin ta at dagayong bagyo nga kadayjing aldaw ket simangpot iti lugar ta. Ket sumken tinakam na ti buteng kakabsat. Tanarabyan isuna di tinga ti bambantay kakabsat. Nalagip na dahi Apong na. Nga kuna dahi Apong na oray nagtiti pa manam. Di mo ibabati dahi ti kompas. So di isot ti kitaam, isot ti surutam kakabsat. Kuna na dahi.
Kat nalagit nilito, isinursurot na. Dadya nga kompas no nagtiti, pagturungan na, tadum na nga kakabsat, idum na ti amyanan kanay nga nakatudo da iti ima ti kompas. Kaya sinursurot na, aging gana ti, nasapsap nga taan, ngamdamtang ti oras kakabsat, nangag na dagijay, kakadwa na kaeskwilan na, iti camping site, nga nangitudok kinya na kakabsat, nangidutok kinya na, italaga nga lugar nga dapat na nga papanan. Kaya tagpaspasalamat nilito, tadaday nga kompas entod niya hapong na. Kaya kasta matatang rabi kakabsat, iti panagbiag tayo ni spiritualan, iti panagbiag tayo kasla nagatidog nga dalan dahi ta kakabsat. Adaday ko na nga paliko kasta nga dalan. Ano? Namaminsan, dahil nga panagnatayo, namaminsan ka, maditi ang mugayam ka, di murdunggayam ka, dahil nga panagnatay ka. Kung na di Biblia, adati dalan nga, ti pagtungpalan na, bubon, kung na di ka. Kung na di dyan, ay doon nga bulsat, matinag da di bubon, kakabsat. Nga duwa data, bulsat da nga rod. Nga may tatang rabi, kakabsat. Dahil ti nga sasaw ti Apo. Dahil ti kailangan tayo, tatang rabi. Tati spiritual nga panagnatay kakabsat, talaga kailangan tayo ti mangisuro kada tayo, ti pagnaan tayo, mangisuro kada tayo, ti pudno nga panagbiag, pudno nga inanama, tatang rabi kakabsat. Tanawan dahil ti sasaw ni Apo Diyos kakabsat, kasla tayo lang magmag na isip nga, kung nagtatayan, binulsak, iti Diyos, ti lubong, dagiti mata tayo. Ngam gapo ti sasaw ni Apo Diyos kakabsat, salamat kini Apo, nagundawayan tayo nga nakapagdingag tatangarabi. Iso nga sika, datayo ngagdingdingag tatangarabi iti sasaw ni Apo Diyos kakabsat. Dahito iti silaw, dahito iti mangidalan kada tayo, iti pan nakaamo ti kinapudno. Anat ibugbaga, nga muna tinasanto ang kasuratan kakabsat. Patilubong nga ro kakabsat kat napno iti kaslagpay paiso no kitaam. Kaslagpay paiso dahi panagbiag na. Kaslagpay paiso dahi panagdaydayon na kini Apo. Ngam ko na tinason ang kasuratan at dalangada nga kinasanto. Ngam awan mo tibilig na kadakwada. Ngam dagiti pudno ng mawat kini Apo Diyos kabsat. Gapo kadagiti nga sasaw ni Apo Diyos. Salamat kini Apo, tatangarabi, nasaan na tayo lang nga sinapol ni Apo, tibagbati na santong kasuratan na iokon tayo, saan na tayo lang nga sinapol ni Apo, no dikit di, kung natin na kasuratan, binalbaliwan na tayo ni Apo Diyos kakabsat. Iso nga salamat kini Apo, kaya kung nagtatayon, 1980s pa lang iti, hanggang natata, salamat na ipod nung adal, kakabsat. Salamat adal, tipod nung nga nangyadal ti sasaw ni Apo.
'Twas grace that taught my heart to fear, and grace my fears relieved. How precious did Hello. Hello, Brother Boyet. Amen, amen. Amen. Good. Salamat kini Apo Diyos kakabsat. Mga pagtultuloy tayo, agkarabaranot dito yan may. Salamat kini Apo Diyos. May tultuloy tayo kakabsat. Salamat naman pa dati power interruption kakabsat isasao ni Apo Diyos kakabsat saan nga kwa. Sanda kaya nga kwa. Tigilan. Okay akon, Brother Boyet? Okay. Tuloy natin. Anong oras na? Galas ng ibong mga salamat kini Apo. Kakabsat, itultuloy tayo. Hindi pa nagadal. Isasao ni Apo. Salamat. Numampi ado dagiti makatubang kadagiti kasi pasama kakabsat ng salamat kini Apo agtultuloy tayo agadal ti sasao ni Apo. Dapay manong minutos tayo. Ayang ko tatayan kakabsat nga aon sa balin digiti sasao ni Apo isu ti mangiwanwan kadatayo ti pagsiatan tayo. Suday ti mangisuro kadatayo, suday ti silaw tayo. Ken kung kuna ti Santo Kasuratan kakabsat pananay diyan. Iti dayti nga sasao ni Apo dito yung tayo makita no sino ti manangisalakan katatay kakabsat. Una na ko na ni Diyan, chapter 14:6 ko na ni Apo diyan, siya ti pudno ko na ni Apo diyan. Siya ti dalan ken ti pudno. No kasta kakabsat, no ni Apo iti dalan, no ni Apo ti pudno, isu lang ti sarakan tayo ni Apo. Pag sarakan tayo kini Apo Diyos kakabsat, kadagitoy sasao na. Kadagiti nga sasao ni Apo Diyos kakabsat, deti ti mangipalawag kadatayo, mangipakita ta kadatayo, no sino ti dalan, no sino ti masapol tayo nga papagserbihan kini Apo. So nga salamat kini Apo tatang rabi kakabsat. Kuna na John 14:6, siya ti pudno kun ti dalan, awan ti mapan kinama no madimag na kanya. So nga agdaydayo tayo kini Apo, dayawon tayo ni Apo Diyos kakabsat tatang rabi. Madina tayo nga binaybayan ni Apo. Intud ti Diyos, ti bugpugtong ng anak, tapni ti kastagat, matay kada tayo, ni Apo Diyos, kunana diyay, nagpakumbaba ni Apo kada tayo, kakabsat. Ni Apo, dadi nga to, nagpakababa ni Apo, sinarak na ka, sinapol na ka ni Apo, tapni ti kasta, tatangarabi kakabsat, maadaan tayo, ti panakikadwa, kini Apo. Tigo na ti Biblia kakabsat, kunayo kakabsat na, tigong po na ti Biblia, ididamo, datayo ket, kung kuna tinasan ng kasuratan, managbasol. Kat, kinamagbasol tayo kakabsat, kuna tinasan ng kasuratan, at dagurure nga dakkel, nga panakadusa ta kadatay. Nga magsipod tayo ti Diyos, kuna ti Biblia, iti tayo mabasa, nga ni Apo tayo Jesucristo, nagpakababa, Diyos isuna, nga nagpakababa, inaabot na ka ni Apo, kinasasaad no. Tatibasol kakabsat, tibasol, ada ginababa kinasasaad. Naunag nga yuyong itibasol, kakabsat. Ngam salamat kini Apo ng arabi kakabsat. Iti Biblia, yat adal na katatayo, isursuro na katatayo, nga ni Apo tayo nga Jesucristo laeng kakabsat. Iti ayan, iti panakaisalakan. Takong kunana ti Biblia kakabsat, kunana tinasundang kasuratan, nati kunana to'y, ni Apo tayo nga Jesucristo, isuti, pakaisalakanan tayo. So kunana di Aramid 4:12, awan ti sabali nga naited, iti babaan iti langit nga pakaisalakanan tayo. No di ni Apo tayo laeng, nga Jesucristo kakabsat. Iso nga, dahi titiyad adal tayo kakabsat. Ni Apo tayo nga si Kristo. Madi nga reliyon, madi nga panakikadwa, madi nga di panagsurot, kakabsat. No di titiyad adal tayo, aginyadol na yung muna kada tayo, tinyadal da kada tayo ni Apo tayo nga Jesucristo kakabsat. Nga, dati nga Apo nga Jesucristo, natay kada tayo, natibiyag na kada tayo, nagpakababa tap niti kasta,
maragpat na tayo ni Apo, tako na tinayon sa suratan, tasan tayo nga nakaragpat ti pagaitan ni Apo, intag ay na ka ni Apo, kakabsat, ket salamat kini Apo, tatangagundaw, itang rabi, ano anak tayo ti Diyosan, kakabsat, at tinagom tayo, tatangarabi nga ay ayaton tayo ni Apo, ayaton tayo kasti nga araramid ti Apo Diyos kakabsat. Ket salamat kini Apo Diyos kakabsat, kastalaunay ti panagayat na. Tanawan ni Apo tayo Yesu Kristo ko natin sa kasuratan, awan ti panakaisalakan. Tako na di Biblia, at dati mangibabaut kada tayo, ti Diyos kaniti tao, awan sa balin do din Apo tayo Yesu Kristo. Ket babaan king kuha na kakabsat, tayo nagtatayan, dahi pan nakabaling ti dara, panakaparukbok ti dara, linisin na tayo ti amin nga kinagilo. Iso day dati panakaisalakan kakabsatan na panagbalbaliw ti biyagi. So natin na santang kasuratan, dagiti addakin ni Kristo, isuda barong kaparswa. Dagiti bambanag, nga dati nga araramidon tayo napalabas dan, kakabsat. Tadakas nga araramid na palabas dan. Nanipo di dinawa tayo na Apo, at nagbalinda amin nga baro. Kakabsat, isong salamat kini Apo, no inawat mo ni Apo, baban ka dagiti sasauna, deti nga sasauna, nga isuti mangidalan kada tayo, mangisuro kada tayo kakabsat, iti pagsiatan tayo. May kadwa kakabsat, diti onay pagbayagan na ya, ti oras na ti umadanay, may kadwa, ti sasauna ni Apo Diyos ko na natoy, diti mangisuro kada tayo, iti nasyaat nga panagbiag kakabsat. Ako na di nasanton nga suratan, di Tito chapter 2, 11 hanggang 12, kung nadia, kay sursuron tayo, kalpasan na pagtalawan tayo, dagiti dakas iti rabot tilubong kakabsat, agbiag tayo nga nasanto ken naima itatapanawan nga agdama. So dagiti adal ti Biblia kakabsat, dagiti tinagyan iti Biblia tatangarabi panagbiag nga nasanto ken naima tatapanawan tayo nga agdama. Dagiti ti adal iti Dios kakabsat. So no gyud adal ti sasauna Apo, gyud adal tayo ti adal ti Apo, ti doktrina ti Apo. Iti pagaytan ti Apo, at tangarabi iso day iti pagaytan ni Apo, kakalpasan nga nabigbig mo, inawat mo ti panakaisalakan na ginaramid ti Apo tayo nga so Kristo di Kristi Kalbaryo, kunana agbiag tayo nga nasanto. Sa apay nga masapol nga agbiag tayo nasanto, kuna di Biblia, kunana ti Biblia kakabsat na ti 1 Peter, ti Diyos santo, kinaiban na tayo ngagpakasanto. Di na kayat ni Apo ti narugit, di na kayat ni Apo ti basol, tikayat ni Apo nadalos, kuna ti Biblia, nagasat dagiti nadalos ti puso da, kamakita da iti Dios. So kakabsat na, di tayo liliwayan, dahil ti sasao ti Dios. Di tayo liliwayan nga kikitaan, ano ti kayo mas kanay nga kikitaan, di tata, cellphone, di ba? Kikitaan da nga kanayon, di ko da, laptop da, di iPad da. So kita nyo, dagiti tataan niya, ti makikita da kadagiti kabambanag. So may isang kabataan no kanayon nga nakaduto iti cellphone na. So sud ka na kanayon na kikitaan, bandang udi, adi makikita na diya, madadal na diya. Sumsubrot ipanunot na, bandang udi kasimot ti biyagnan, nalaban na iti ubing tatan kakabsat, So di makikita na, bayulente ti makikita na. So ti inaldo-aldo no panagbiag, bayulente mo tal, lumaban ka dagiti dadakkel da, ag nga dumaga, taakaw da, pumatay da, ay ti makikita da nga kanayon. Kan sa bali da di ko ada rubo da tatal, di adi makikita kakabsat, na iti nagtutungtong kami ro kada ati QTT ka. Iti awan ti cellphone, awan ti TV iti. Kakabsat na, kita nyo, gijubing iti. Alas 8 lang tirabi nakaturog dan. Diba? Tatanay, alas 2, alas 3, ring da pailaang tata. Awan adu nga masapul iti. No, dati midnight, dati overnight, ti kailangan lang iti. Sa uni Apo. Ati lang ti kailangan, tatanay na gato ti masapul dan, kakabsat. So ti kinaado, ti adda ka ti may isang tao, kakabsat na. Mayaw awan nga mayawan. Ngam no, di tayo nga panawan ti sasauna po, dahil ti nga Biblia kakabsat na. Di tayo pagtalawan, no, di ka salamot-matan tayo. So oro di Biblia, kung na di Proverbs, ko na diyay, huwag kang manalig sa iyong sariling kalooban. Madi ka nga agtalag ti bukbukod mo nga kapanunutan. Madi mo bagbagang nga nalaing ka, kakabsat na. Ti spiritual nga tungtungan dahil ti kailangan, sangat kinasirib mo, sangat kinangatom, sangat gaputa na baknang ka, sangat gaputa kamamuda ka dagita tattao, dahil ta ka diti mangisalakan king kasaan kakabsat. So di ti sasao ni Apo, ti masapol tayo, kunana, bigbigan tayo ti sasao ni Apo, tatangarabi, pinagbiag tayo nga mayan nato ti pagkita na. So kuna ni Apo, ako na ni Josue,
Ginasan ng kasuratan ni Joshua 1:18-9, ang aklat na ito ng kautusan, huwag may walay sa iyong bibig, kundi yung pag-aralan araw at gabi upang yung masunod na gawin na nakasulat dito. At kung magkagayon, yung pagiginawain, ang iyong lakad. At kung magkagayon, sabi niya rin, Tagalog na, magtatamu ka ng mabuting kawakasan. So, dahil nga Biblia, kakabsat, di mo iliwayan. Agadal ka, dahil titidalan, dahil titisilaw, itatang rabi. So nga, kung nanangod diya, magtatay, sursuro na tayo. Hindi tinalimpyo nga biyag, nasanto nga biyag. So, pasalamat tayo. Nanipod pa idi, mawatakin niya apong hingga na tata. Awan pa iti nakita nga preacher, pastor, nga nagsao di sangwanan aldaw ti Domingo no Bible study, nga madinang iadal ti sasao niya ako. Apay, deti gamin kakabsat, instrumento ti Dios. Deti ti bilad ti Apo. Deti ti masapol tayo. Sa nga dahil adal, dahil dito mga tao. So nga kakabsat, pagtalinad tayo kuma, i-adal niya ako. Dahil may katlo, yung may elaborate ng kakabsat, dati ka pa na mga titeki niya po, awitan na tayo, tidakkel nga namnama. Ibiyag tayo, aglabas kakabsat, kung natin iti, agay adal ka, dagiti na dumang revival, kakabsat na, ibiyag tayo, pasitlaan. Kapag kanito, mapukaw. Kung na di bibigyan ka, kasla ruot, kasla sabong, kasla aso, ibiyag tao. Tatanatigsa ka, marungal aldaw, agidamatan, marungal aldaw, matay ka. Kanay tuding kami di tao kabsat. Agbiya ka man pinsan, kalpasan na tayo ito eh. Panago ko. Ngam dahil pa na matitekin niya ako. Dahil pa mati nga dakata tayo kabsat. Diba? Aging gana di jay. Aging gana di jay. Di pagarian ti Diyos. Sinanama tayo, tatangarapi Ganyan po, di na tayo panawan. So, kabsat, dabaw daw, takpasit pasensya ta, medyo kinurang tayo, ti oras ng salamat kini Apo, dati tinagadalan tayo, kabsat. Ado da ito, nalawa da ito, at ito, at outline ko nga, ti oras nga ito madani. Magpasalamat kini Apo, aging gana datta kayo, na kayo nagbubuya ng tangarapi. Madito yung panawan ni Apo, madito yung panawan ti sasauna. Pakniti kasta, ito nga biyag, tumalpas na ti angas yung pabiyag na intad ni Apo kada tayo, sumangaw tayo ni Apo, nasit sa dalos, danam naman tayo, nabilag, iti manamati tayo, nabilag, iti panagbiag tayo, kapot itulong, kaya Apo, may magrabiti ka kabsat, salamat kini Apo, itit ko na di nababati pa yung oras kadag iti, kagaduate kada Brother Boyet, Amen. Amen. Agyaman tayo kini Apo Diyos, ti napintas nga mensahe nga hintay na nga gano'n pa nagkaroon ti basit nga technical issues ket hanggang palubos ni Apo nga mapugsat iti panangiyadal sa sasaw ni Apo. Salamat tayo iti hamon nga hintay na nga pudno launay nga iti sao ti Dios isuti sao ti biag ket masapol nga hantay panawan ti panagbiag tayo tapno ti kasta ket makapagtalinag tayo nga di jay tungpal biag nga inkari ni Apo kadagiti agtultuloy nga agserbing ko na. So salamat Brother Nardino iti panangaramat ni Apo Kingka nga isu ti rangtay tatno maidanon dagiti sasaw ni Apo kadagiti kakabsat ti naduma-duma nga lugar ti paset ti lubong nang nangaruda dagiti hampay nga naisalakan man ni Budbasol ket sapay na kumata nangaganda nga pudno ti sasaw ni Apo ket naimula di puso kaung ganti puso dat kasta ket isumat ti dalan nga Apo Diyos matibig-bigit dati panagbiga. So ang salamat kini Apo dagiti amin nga gagayem tayo kinaduma-duma nga lugar ket agyaman kami iti panagtultuloy nga panang suporta diti nga trabaho ni Apo dagiti kakabsat ket ni Apo Diyos ko mati tumulong ti tumunggal sa kanya ito. Ket nga abiyang tirabing kakabsat mapantay nga rudan ti panaglipas ti daytoy nga programa iti panagkararag tayo kini Apo ket agtamod tayo ta dumawat ti tulong kaasi ni Apo tintay panagsisina itang abiyang itirabi. Amami nga Diyos, nga man nakabalinti amin, nagyaman kami Apo, tikinimbag mo kada kami. Salamat Apo, dagiti sasaw, mga naiburay. Salamat Apo Diyos, nga pudno launay, nga iti sa utibiyag, kat masapol ng haming nga lipatan, haming nga panawan, ti panagbiag mi. Ta, dahito Apo Diyos, ti kangrunaan, nga maawit mi Apo Diyos, inton pungo sa kami tirabaw ti daga. Dagiti bambanag Apo Diyos, nga materialan, mabati, nga majid espiritual Apo Diyos, ti mataginayan, nga maawit mi bayar nga biyag. So, tulungam,
nga dagiti sasom nga naiburay tarabing tirabi ket sumat ti maimulat ti kaunggan ti puso dagiti ampay nga nakadingeg kada kayo, nakaawat kada kayo, ket dagiti imawat kada kayo na po ket makapagtultuloy kami Apo Dios nga silmat-matan mi dagiti Apo Dios nga sasaw mi kam nagkantarabing tirabi. Sama dawat mi Apo ket kayo nga ti kam panagsina panaginana sikapo ti tumulong tunggal may sa kanyami dagiti kakabsat mi dagiti gagayem dagiti co-anchor dagiti technician ti likod dagiti Apo Dios nga programa dawatom nga sikapo Dios ti tumulong mangiwan kada kami ti iti nga rabi nga kam panagsina Apo Dios ket sikapo ti tumulong ti kam panaginana ganan dumteng mananapo ti kasing gundaway ket kakadwa kami mananapo Dios nga manggan dagiti napatik na sasaw. So nga tinagana po mga Hesus at idawat ken pararan mi. Amen. Amen. Nimbag nga rabi tayo amin kakabsat, salamat kini Apo iti balegi ti dayti nga ramid ni Apo. Ket sa pelakoma tani Apo ti tumulong kada tayo. Iti kakabsat tayo dagiti co-anchor, iti technician, ken iti mensahero ni Apo. Ken dagiti amin yung programa iti nga mangidaldalan ti dayti nga programa iti dayti nga broadcast. So magandang gabi po nimbag nga rabi tayo amin kakabsat ngawan ti labas na. Bye-bye and Bye-bye. good night po sa ating lahat. Good night, Brother Paul. Good This is Sarah. Good night. God bless. Amen. Amen.